Hola amigos de YouTube, mi nombre es Beto Ragazzini. El día de hoy voy a hacer una review acerca de las keycaps de Corsair. Unas keycaps blancas, se las puse a un K95 negro. Vamos a ver qué tan lindo queda. Spoiler, para mí quedan espectaculares. Vamos con el video. Vamos a hacer un unboxing rápido porque tampoco no hay mucho que mostrar. La caja está muy bien presentada. Adentro nos encontramos con dos capas, con todas las keycaps que Corsair nos entrega. Este kit es prácticamente compatible con todos los teclados de Corsair, si no son todos. Ahora vamos a proceder a colocarlas. Por cierto, me equivoqué y la cámara se me apagó a la mitad del proceso. Pasemos a ver cómo quedó y de paso vemos sus principales características. Compatibilidad para todos los teclados de Corsair. Doble inyección de PVT para una mayor durabilidad. Dobles paredes gruesas para una mejor dispersión del color y mayor durabilidad. Los colores del RGB realmente resaltan muchísimo más con estas teclas. No solo en la parte baja de lo que sería la keycaps, sino en la parte de arriba. Lo que me sorprendió es como el contraste del negro del teclado y el blanco de las keycaps hace que resalten aún más, quedando muy llamativas a la vista. Bueno, este fue el final del video, espero que les haya gustado. Recuerden suscribirse, darle un like si les gustó, compartirlo, se me ayuda a seguir haciendo contenido. Nos vemos en el próximo video y recuerden las keycaps blancas con el negro, un contraste hermoso quedó. Nos vemos en el próximo video, gente, un abrazo gigante, chau chau.